Сыктывкарын котыртісны регионъяс костса «Новаторы Севера» нёльӧд слёт. Кыдз пӧртны олӧмӧ наукакӧд йитчӧм мӧвпъяс да проектъяс. Та йылысь тӧдмалісны вузъясын велӧдчысь студентъяс. Павел Королёвлы кыв. Енбиа том войтырлӧн Сыктывкарса академия. Тані велӧдчӧны наука, искусство, спортын водзмӧстчысь челядь. Талун на водзын сувтӧдісны со татшӧм мог. Колӧ мӧвпыштны технология либӧ проект, мый отсалас збыльмӧдны ставсӧ. Шуам, быдтыны войвылын ыджыд урожай, вермыны коронавирус, паськӧдны том улов пӧвстын коми культура. Збыль вылас кӧ, ӧткымын юалӧм вылас весиг верстьӧяс оз вермыны вочавидзны. Но кыдзи висьталӧны слёт котыртысьяс, буретш татшӧм сьӧкыд темаяс видлалігӧн челядьлӧн юрын чужӧны аслыспӧлӧс мӧвпъяс. Задача им дана сделать проблему ещё хуже. Ми видлалам сӧмын сьӧкыд мытшӧдъяс. Ӧд ставныс кӧ тӧдӧны, кыдзи разьны тайӧ гӧрӧдсӧ, некутшӧм выль мӧвп та серти оз чуж. А тані челядь вӧзйӧны уна сикас проект, техническӧй мӧвп, мый бӧрас пасйӧны бумаг вылын, а сэсся дорйӧны экспертъяс водзын. Мӧвп — тайӧ абу на ыджыд шедӧдӧм, сійӧс колӧ на збыльмӧдны, а медым мӧвп либӧ выль технологиясӧ некод эз гусяв, челядьӧс велӧдасны патентуйтны найӧс. Котыртасны налы и мукӧд лекция да аддзысьлӧмъяс. В данный момент это всё на уровне идей. Ӧні тайӧ мӧвпъяс, но бӧрас, кор челядь кутасны босьтны вылыс тшупӧда тӧдӧмъяс, ставыс тайӧ налы ёна ковмас. Колӧкӧ, кодкӧ йитас ассьыс олӧмсӧ наукакӧд. «Новаторы Севера» слёт сиисны ичӧт академияын выль велӧдчан во пансьӧмлы. Сійӧс котыртӧны Коми наука шӧрин бердын. Академияын ӧтувтчӧны учёнӧйяс, кодъяс ышӧдӧны челядьӧс водзмӧстчыны наукаын. Матӧ 50 воын сійӧс помаліс 6000-ысь унджык морт. И унаӧн на пиысь йитісны олӧмнысӧ наукакӧд. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.